mabuting pastor. Jesus, bukal ng buhay. Sambahin ka, Kristo Jesus. Jesus, kapatid ng buhay. Sambahin ka, Kristo Jesus. Jesus, aming Jesus, tinapay ng buhay. Sambahin ka, Kristo Jesus. Jesus, Kordero ng Diyos. Sambahin ka, Kristo Jesus. Ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan, nino ing kakong pitakutan. King panganib ing ginuingatan nako, nino ing pitakutan ko. Metong mong bagay ing aduan ko king Gino, at metong mo ing kanakong pagnasan. King templo, karin kusamanuknangan king kapilan paman, ban kong tangalan ing kayang kayapan, at turuna tanggapan. Sigurado na akong ingatan ng atsuko king kaguluan, king panganib yang kakong sa lilungan, at itas nako at ibili king batong matatag. Nga mong sinabi, Mekeni, panintunan mo ko. King Hebreyo, sinabi ko kaya ka, panintunan me ing lupa ko. Nga kung may kibat, burida kang akit, Gino. Iturume o Gino ing sukat kong dalanan, king patag adalan, karin mo ko sa tayran. Uling dakal ko kalaban. Itiya ing ko, takman ko ing kaya paning Gino, keting kasalukuyan a panahon. Manalig ka king Gino, mo pa'y naning lub mo, at katatakot, wa manalig ka king Gino.
tamo. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. King Aldo muring ita, di nga duwa ka ring alagad papunta laking baryong Ausandang, Emmaus. Atin niyang 11 nga kilometro dayo manibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablang bagay milyari. Kabang mipagsalitala at mikukutnanan, linapit yay Jesus at may kiyagnan niya karela. Ikit de, oneng ere bitasang akilala. Kitna na lang Jesus. Nano ing pipagsalitan nyo kabang lalakad kayo. Tinok nang la at mitmulang lungkot. Nga na kang Jesus, ning metong amilagyuan Cleopas. Ikayo namong dili karing manok na nga Jerusalem, ing iya makibalo karing bagi a kay bat ibat pa mong melyari ka rin. Nga nang kinutang, nanong bagi, pekibat da, ding bagi may palyari kang Jesus king Nazaret. Ing propetang mayupaya, king dapat at amano, king arapaning Diyos, at ding sablang tao. Dinimanda rea kaya kaming pekapunding pari, at ding makatuwanan ning balen, ban miyatulan kamatayan, at pepapakure king krus. Yapa naman ing asaan ming magligtas, king Israel. Subali pa kanita, itiyan ing katlungal do manibatin niyang milyarita. May bigla kami king belita daring mapila na babaeng kaya bemi. Mintala kanu king kutkutan na di nga ba kamaranot at eredis na ning bangkena. Migbalik lat sa sabyanda king menakit la kanong anghel, as sinabi karela king mabeya, i Jesus. Mintala naman king kutkutan ding mapila na kaya bemi at makanyan pining disnanda, oneng ere naman ikit Jesus. Kanita sinabi ng Jesus karela, kapurulyo naman ay isip. Hanggang ngini eyo papaniwalan ing sablang inula daring propeta. E wari kailangan king ing Kristo dumala niya king sablang bagay ti bayo lungob king kayaryana. At si Elese ng Jesus karela ing masasabi karing sablang kasulatan tungkol keya. Manibat king libro ng Moises at king kasulatan daring sablang propeta. Miraras na laking baryong karelang pupuntalan at pepawagan ng Jesus king isundo na pang pamaglakad. O neng pinigil de, ngara, tuki na kayo pamo kaya kami, lalbog na yung aldo at daralumdum na, inya tinuki yang sinalangi karela. Inyang kasulod na iking pamangan, kinang wayang tinapit, pepasalamat iking Diyos, at pemiraso ng tinapit binyenya karela. May buklat lamata at akilalara, king iya pala, Jesus. O neng biglayang mewala king panimanmanda, ngara king metong at metong, inya pala bala mo milalablab katapuso kabang pakisabyan na kataking dalan at lilinawan na la kaya kata ding kasulatan. Kanita mo rin linakad at may balik ang Jerusalem. Disnanda lang makatipon ding 11 metong at ding aliwa pang kayabera asasabing tutuyaping sinubling mebye ing Gino. Pepakit ya kang Simon. Belita daring adwang katao ing milyari kabang dalan. At nung makanano ring akilala ing Gino, inyang pemiraso ni ing tinape. Ing maya pabalita ng kiyakatamong kaligtasan. Ngana ning Lucas chapter 9 verse 23, sino man ang nagnanais sumunod sa akin ay dapat tumanggi sa kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ing krus eya mo metong abage papasan o eya mo metong abage asisimbolo o simbolo aakakita mo king pisamban. Iti paganakaya na ing krus pekadakilayang lugod ng Jesus. Metong alugod na makasadyang magsakripisyo para king kaligtasan ning mabilog ayato. Balang lalawan kay ing krus, agaga nakako na
walang paghihirap na walang saysay kapag ito ay inialay sa Diyos. Bilang kayanakan, dakal tamo pagdalanan king biye. May mga pangarap na hindi agad natutupad, pagkakamaling nagbibigay ng aral, problemang tila napakabigat dalhin, at pagkakataong bisata ng sumuko king biye. Pero paganakana kaya katamo ning youth cross na eta mo magdili-dili king pamaglakbe, eta mo magdili-dili king pamaglakad. Kaya betaya i Kristo king balang takbang, kaya betaya i Kristo king balang takbang ning kaya katamong biye, at ya mismo ing mamye sikan bang kanita ipagpatuloy tamo ing kaya katamong pamaglakbe. Ang tunay na pagpasan ng krus ay hindi lamang tungkol sa pagtitiis ng hirap. Iti metong yang aldo apa magpili king gagawan tamo mayap agyang masakit. Ing magpatawad agyang masakit. Ing lugod agyang masakit at masakit. Ing manatiling tapat king Ginoo agyang dakal tukso, agyang dakal pagsubok. Pero hindi nagtapos ang kwento ni Jesus sa krus. Kaibat na ning Biyernes Santo, dintang yaing Domingo ning pamanyubling mebye, inimurin sana ing maging implikasyon na king kaya katamong biye. Ing balang pagsubok na inaalay natin sa Diyos ay may pag-asang naghihintay. Anyapin ing youth cross, hindi lamang tanda ng pagdurusa, kundi tanda rin ng ating tagumpay, pag-asa at bagong buhay. Sana po tang akakitaya ing krus, po tang akakitaya ing ginung makapako king krus, po tang papasan taya ing krus. Aga nakatamo sana na inawos na katamong Kristo na maging sulu karing kaparatang tao, na maging saksi ning kayang lugod at mibiye-biye king kaya katamong kasalpantayanan, agyang makanano yaman kabayat ing krus agya katamong daralan. Lagi nating tatandaan na ang krus ay hindi tanda ng pagkatalo, kundi ng pag-ibig na handang magsakripisyo. Kapag ipinagkatiwala natin kay Kristo ang ating mga pasanin sa buhay, itang balang sugat, magiyang dalan ng naning pamipakayap, ing balang pagsubok, maging takbangya papunta king pag-asa. Anyapin, taya sana iwasan ing krus. Kaulan taya ing krus kayabe ng Kristo. Hindi niya ipinapangako na magiging madali ang buhay, ngunit ipinapangako niya na hindi kanya iiwan. Sa bawat pagsubok, manalangin, magtiwala at patuloy na lumakad kasama ang Panginoon. Anyapin tandanan tamo, ang krus na may Kristo ay laging may kasunod na muling